Nyang sering geusebut-sebut lé ureuëng adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nikmat nyang geupeugah-peugah lé ureuëng, nikmat paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nyan, yaitu nikmat geubangkét Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Gara-gara na Nabi Muhammad, tateumeung rasa nikmat-nikmat nyang laén. Gara-gara na Nabi Muhammad, maka na geutanyoe tateumeung rasa nikmat iman dan tateumeung rasa nikmat Islam. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Dilikot nibak nyan, nikmat nyang paleng rayeuk cit nikmat geupeugét geutanyoe keu umat Muhammad lé Allah. Nikmat geutanyoe geupeugét lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Nyoe nikmat rayeuk that-that. Pakon? Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, nyoe geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, singoh keu na tadeungoe-deungoe ikheun bak kasidah, bak meulasah, ikheun seulaweuet. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Keu apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad, umat geumita. Hana eu tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Adak teukeudi beu-o-beu-o tan ibadat, dak tamong-tamong nuraka na bangkét. Umat nabi laén lheueh tamong nuraka, ka abéh urusan. Itanyoe dak tamong nuraka na bangkét, tapi deungon syarat bék gadôh dua peue sagai. Nyang peurtama, bék gadôh bak geutanyoe iman. Nyang keudua, bék gadôh Islam. Meunyoe tingkat han tapatéh lé keu Nabi Muhammad, nyan ka gadôh iman teuh. Nyan, maka geutanyoe bék gadôh Islam, geujak seutôt lé Nabi teuh singoh. Ai mi nyang teupo na mi lé dum. Ka lagée ureuëng jak pasar malam. Nyang ngon balon lalée ngon balon, trok keunoe kaya meu'en, mi neueu aneuëk neuh, neucok aneuëk nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watée neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok, neugiduek ai. Ha? Pane maté manok saboh-saboh umpung giduek aneuëk hana maté. Meunyoe hana, hai teumong peugah sapeue. Meunyoe meunan, nyang bék gadôh Islam. Bék gadôh bak geutanyoe Islam. Nyang keu Islam bak geutanyoe nyan meuyum that-that. Meuhai that yum Islam. Nyang keu jeuet keunan nyang ka meutuléh bak KTP, keunan bak Islam, nyan bék tampôh-tampôh lé nyan. Ka jeuet lagée nyan laju. Dak teukeudi jok péng le bacut, ha, péng ramah laju, nyan bék balek. Laén balek ju. Tuka ju nyang nan-nan bila peureulée, nan-nan tuka. Nyang nan Zakaria beureukeun nyoe ka 2016, balek nan Jeki. Nyak gron bacut. Hanya umu-umu tabalek. Nyang umu 70 beureukeun balek 17. Ha, cara tamita enteuk, nyang ôk ka putéh teucék itam keulai. Ngak muda keulai enteuk tamita cara, nyang piep rukok beureukeun ka meuhi tuha, tapiep dot. Nyang thok siluweue puntông, nyang thok siluweue puntông teuk tapeugét, tak ngak meuhi manyak teuk lom, tathok pampers. Bukan. Ya. Meunyoe meunan Islam nyan identitas. Nyan Islam identitas, meuyum that Islam. Nyang keujeuet teuh tapike meuyum Islam, nyang paih teuh maté geutanyoe, ya kan? Nyang KTP tayue peureugam bak jaroe bak Teungku Imum. Cok KTP nyang peureugam bak manyét. Teuh geutanyong lam kubu, "Man rabbuka?" Bék tateu'ot-teu'ot, KTP ju tapeuleumah, Islam. Meuyum Islam. Meunyoe meunan, nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk geupeugét geutanyoe lé Allah keu ureuëng Islam. Alheuh nyan geupeulahé lam pruet ureuëng Islam, nyoe pih nikmat na. Geupeulahé geutanyoe lam pruet ureuëng Aceh lom, nyang mayoritas umat Islam. I gob laén payah iseutôt Islam, ijak mita Islam, ilôb lam gunong, itreun lam laôt, iék u buleuen, barô iteumeung Islam. Itanyoe meunan lahé Adak hana soe teken Islam. Ka yum that geutanyoe. Maka nyoe keuh laba that-that geutanyoe jeuet keu umat Islam, nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Juga nikmat-nikmat nyang laén, yaitu nikmat iman, nikmat Islam nyang ka geubri keupada geutanyoe lé Allah. Dan dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, ubena gurée-gurée geutanyoe bandum, Abu, Teungku, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, yang mulia dan yang terhormat Imum-imum meunasah, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe, yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, juga kepada seluruh unsur Muspika dan unsur KPA, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe teungoh taperingati mantong dalam suasana taperingati peristiwa Maulid Nabi. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Lôn tuan hana lôn peugah laén. Meusti neupeugah keu na ureuëng meucukot, Teungku peugah sigoe keu ukeue soe tapiléh. Nyang meunyoe nyan nyang bak lôn, ka keuh neupiléh lôn dong. Bak lôn hana lôn ék taho. Nyang lôn hana lôn peugah nyan. Ha, teubak hana teutusoe peugah lé. Ha, meunyoe meunan nyang taneuk peugah nyoe, nyang tapiléh malam nyoe, nyang keu Nabi Muhammad, nyan nyang ka beutôi lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, seubahagian geutanyoe teutaseumiké meunoe. Sang-sang Maulud nyoe ka hana peureulée lé tapeugah. Pakon? Mulai phon yoh galom geutanyoe roh jih di Aceh, mantong Sultan Iskandar Muda, sampoe uroe nyoe geuperingati Maulid. Geupeugét acara Maulud Nabi. Sang-sang nyoe tapeugah lom ata-ata sot tapi ka hana makna. Hana faedah ata-ata sot tapeugah. Sabab jih meunyoe ata ka lheueh tapeugah lom sang-sang kureueng faedah. Contoh meunoe, kureueng faedah. Tatot lampu cok uroe na faedah? Hana. Tatot lampu cok uroe hana faedah. Tabi bu keu ureuëng troe na faedah? Hana cit ka troe keupeue tabi bu. Tapeukawen ureuëng inong ka lheueh na lakoe na faedah? Hana cit. Tadée padé teuh hana uroe na faedah? Hana. Teumasok hana faedah tajok Pepsodent keu ureuëng hana igoe. Pat geuneuk bak idong geuh. Meunyoe meunan sang-sang teutaseumiké tanyoe peugah lom ata ka lheueh peugah hana faedah. Lahé Nabi teutap adak malam nyoe tapeugah, sampoe kiamat teutap lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Entah hana faedah tapeugah ata-ata sot. Kon. Aci neueu meunyoe hana faedah. Allah Taala dalam Al-Quran malam nyoe jeuet lop Quran. Aci taeu lam Quran nyan Allah sabe-sabe geupeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Geupeuingat ureuëng meuiman. Adak meudeh nyang beuleu peuingat kon kafé. Tapi Allah geupeuingat ureuëng ka meuiman. Meunyoe ka meuiman, keupeue geupeuingat Tuhan? Ban talop Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu." Watée ka geuhôi lé Tuhan, "Hai ureuëng meuiman, aqimus shalah, seumayang." Watée geuyue seumayang dudoe geupeuingat lom, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam," puasa. Geuhôi ureuëng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Tamong lam Islam beuseumpurna. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe dan keluarga daripada apui nuraka. Aneuk geupeuingat lé ureuëng meuiman. Artinya, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum auladukum wa amwalukum an zikrillah, wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Hai ureuëng meuiman, bék gata ipeulalée lé harta ngon aneuëk. Meunyoe gata ipeulalée lé harta ngon aneuëk, gata rugoe. Sabe-sabe Allah Taala geupeuingat ureuëng nyang ka meuiman. Meunyoe meunan, hadirin yang berbahagia, Allah geupeuingat sabe-sabe ureuëng meuiman. Adak meudeh geupeuingat ureuëng kafé? Kon. Rupanya meunyoe ka kafé, hana makna tapeuingat. Bak phon kon Quran Allah nyan geupeugah. Neupeugah lé Allah Taala, "Innal ladzina kafaru sawaun 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya ureuëng-ureuëng kafé, meunyoe jih ka kafé, a anzartahum, sawaun kheun Tuhan, saban, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Boh na tabi peringatan atawa hana, ujong la yu'minun, hai meuiman. Jadi keu ureuëng kafé hana makna bi peringatan. Adak tapeugah that, ijih han teutap han meuiman. Meunyoe meunan mulod malam nyoe keu soe tapeugah? Nyang keu ureuëng nyang ka khanduri mulod. Nyang hantom khanduri, adak takheun hadih, adak takheun ayat, iganyan teutap han tem. Seubab iganyan ban lahé geukheun kriet. Itanyoe hana kriet, cit ka awai kan tasiab keu mulod. Di Abu Syik geutanyoe, di ma geutanyoe, mayek geutanyoe, abu macam tu kan. Itanyoe that cineue nyang tem khanduri mulod. 2 buleuen teuk keuneuk mulod, ka takeubah manok. 2 buleuen teuk keuneuk mulod, pisang ka geukeubah. Sampai na ureuëng Aceh sampai teulat geukhanduri mulod. Tatanyong pakon teulat, geujaweueb, "Galom keumeukoh teungku." Meunyoe seumpat geukeumeukoh lam puasa, meumulod lam puasa. Jadi geupeupah mulod, geupeupah keumeukoh geukhanduri mulod. Nyan dub neukalon, kareuna geutem khanduri. Meunyoe nyang han geutem khanduri, adak keumeukoh that pih han geutem. Meunyoe meunan teungku tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Nyan, sineuk contoh, Allah Taala geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukafé ureuëng nyang ka kafé. Contoh, Allah lam donya nyoe geupeugét makhluk nyang raya that-that, geupeugét nyang ubeut that-that. Nyang raya that-that gajah. Itu lé aneuk miet lawét nyoe, na nyang raya lom teungku dinosaurus. Hantom taeu nyan. Barô bak TV. Ah, nyang raya gajah. Geupeugét nyang ubeut that-that, leubeng. Ibu tahu leubeng? Leubeng ka cukup halôh. Gajah ubé raya. Dua droe ureuëng kalon. Soe kalon? Nyang peurtama ikalon lé kafé. Nyang keudua takalon lé ureuëng Islam. Ikheun lé ureuëng kafé kon na bagi-bagi lom. Na kafé Majusi, Yahudi, Nasrani, na Protestan, hana ka teupeu-teupeu, Katolik, kafé cit. Nyang kon Islam mandum kafé. Ban ieu lé ureuëng kafé meunoe ikheun, Tuhan geupeugét gajah cukup le manfaat. Tayue tarek kayée raya-raya lam uteuen bak gajah. Moto rot lam lhok tayue tarek bak gajah. Honda meukeumat lam leuhop tayue tarek bak gajah. Meunyoe meunan bak gajah nyoe le that manfaat. Tapi leubeng geupeugét Tuhan keupeue? I leubeng bék an tanyoe tarek Honda lam leuhop, aneuk manok meukeumat hai tarek leubeng. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana makna geupeugét leubeng, nyan hék peugét mantong. Nyan ikheun lé kafé, engkam tamah brat kafé. Itanyoe ureuëng Islam kon meunan cara taeu. Itanyoe taeu ngon iman. Allah geupeugét gajah, hana aneh. Pakon hana aneh? Kareuna gajah raya. Meunyoe meunan ata bak gajah raya-raya. Geupeugét ulée ubé tong Indomie. Geupeugét mata ubé senter dua batré sineuk-neuk. Geupeugét ôn punyueng gajah ubé tika duek. Geupeugét jantong ubé yong ma. Geupeugét lambong ubé dispenser. Geupeugét peue lom idalam, geupeugét até macam di Tuhan raya-raya, teumasok geupeugét kantung peuranakan bak iduek aneuk ubé kulkas lhèe pintoe. Geupeugét pha gajah ubé tamèh meulasah. Meunyoe meunan ata raya sang hana payah peugét. Hana hék that bak peugét, bak raya-raya mangat peugét. Ka meunan lé muphom. Ah, tapi leubeh geupeugét Tuhan. Nyang keupeue geupeugét? Dan hanjeuet tanyong keupeue. Peue hikmah? Sebab Allah Taala bak seumeugét hana mayang-mayang. Hai, nyang yub punggong droeneuh na abée. Nyan abée nyan na makna teuh geupeugét Tuhan. Tuhan hana mayang-mayang bak peugét. Maka kareuna Tuhan hana mayang-mayang bak peugét, geutanyoe hanjeuet mayang-mayang ngon Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng mayang-mayang ngon Tuhan binasa. Hanjeuet mayang-mayang ngon Tuhan. Walaupun mayang-mayang ngon babah. Sidroe ureuëng geumayang-mayang, ci neueu hai, maka geupeugah Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir," meunyoe ka patéh keu Allah ngon ka patéh na uroe akhirat, "falyakul khairan," peugah beugét. Meunyoe han ék peugah beugét, "au liyasmut," iem. Nyang bék mayang-mayang. Maka ureuëng mayang-mayang, trok bak ngon lagu geumayang-mayang, nyan rhot watée geuh. Hana patéh. Na ureuëng Aceh geukheun lagu meunoe. Aci deungoe lagu ureuëng Aceh, man bék deungoe su lôn nyang han ék meusu lé. Geukheun bak lagu meunoe. Oh Tuhan, pakon keuh naseb lôn meudeurita? Geupeugah bak Tuhan, pakon naseb lôn meudeurita? Padahai gobnyan hana meudeurita. Gobnyan hana meudeurita, geujak peugah bak Tuhan, "Pakon lôn meudeurita?" Nyan ureuëng nyan dudoe meudeurita. Hana patéh? Neueu beuh, peunyanyi Aceh ka hana that ingat teuh kan? Hana that tatusoe, tanyoe nyang na nyang ban-ban maju sibeureuge. Lagu dikit-dikit, dikit-dikit, dikit-dikit. Ka pungo ureuëng ngon dikit-dikit. Aci lôn peugah peunyanyi nyang ka teukeunal, nyang ka ituri ban saboh Indonesia. Ka. Ayu Ting Ting. Nan turi? Meunyoe hana turi, hana mungken. Meunyoe hana turi lôn, wajar Ayu Ting Ting hana geutusoe, hana mungken. Aci neueu Ayu Ting Ting. Yoh watée Ting Ting jih jameun. Ayu Ting Ting yoh watée Ting Ting, watée gohlom meukawen, ya kan? Ah, ikheun lagu lé Ayu Ting Ting meunoe, ci neueu nyoe rot watée jeuet keu doa. Maka meunyoe taeu lam kitab, kon na syair-syair jameun, syair ureuëng awai, jeuet keu doa. Syair jeuet keu doa, nyang kitab mantong taeu kan dalam Berzanji nyang keu le syair-syair. Dalam Dalail Khairat keu na syair, tapi dudoe jeuet keu doa. Ya kan? Ah. Contoh meunoe. Geutanyoe watée trok Nabi, watée trok Nabi jameun dari kota Mekah u Madinah. Ureuëng Madinah teungku geucok reubana, geudong binéh jalan, geupéh reubana. Geupéh reubana, geukheun, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada'i." Nyan soe kheun? Nyang keu ureuëng Madinah. Rupanya uroe nyoe teungku ka lagée seumacam seulaweuet cit nyan. Maka geutanyoe watée tapeugét acara maulud lagée nyoe sampoe na ureuëng baca nyan keu seulaweuet. Padahai nyan ata geukheun lé ureuëng Madinah watée geupreh Nabi. "Tala'al badru alaina," telah terbitlah bulan purnama kepada kami. Watée trok Nabi lagée trok buleuen nyan, kan jeuet keu doa cit teuntang. Meunan ku. Ayu Ting Ting tapeugah bunoe, neueu ikheun lagu jameun yoh mantong gadih-gadih, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Lagu ke mana, ke mana, ke mana, tak tahu rimbanya gadôh lakoe alamat palsu ibi. Nyang ka nyoe, watée dudoe imeukawen, lheueh imeukawen meugadôh di lakoe. Gadôh lakoe. Sampoe ka lahé aneuëk-aneuëk hana umpat lakoe, jak seutôt-seutôt, abéh uteuen rimba jak seutôt. Nyan kareuna lagu ikheun. Ka rot watée, ka saboh. Lom. Zaskia Gotik. Na lagée nyang meunari punggong lagée punggong iték keuneuk toh boh. Zaskia Gotik pernah ikheun lagu cit, kan? "Satu jam saja ku bercinta denganmu, satu jam saja." Sijeuem sagai, jian na trép peureulée. Ya kan? Dudoe meureumpok teuk tunangan. Watée meureumpok tunangan ngon si Piki lagée Prasatyo nyan tau. Teungoh tunangan ka putôh. Pakon putôh? Satu jam saja. Aci kheun setahun saja kon trép bacut. Ha, na kan jeuet keu doa kan? Ka. Lom. Meutakot nan tutoe nan teuh. Bukan, hana peugah aju. Mega Mustika. Nyan na that ingat. Peurumoh Joni Iskandar. Joni Iskandar nyang sôk kacamata nyang pakai taloe meuren-ren bak takue. Mega Mustika pernah ikheun lagu jameun meunoe ikheun. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang kucintai. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, ngon pura-pura, ngon biasa. Tapi leubeh gét kah daripada ureuëng nyang kucintai. Akhirnya, gara-gara lagu nyan, imeukawen jih ngon lakoe. Lakoe jih na ngon, nyang keu ngon lakoe meukawen, iplueng ngon si agam nyan tinggai Joni Iskandar. Joni Iskandar nyoe gara-gara iba lagu. Meunoe kheun bak lagu jameun Joni Iskandar. Neng, ayo neng, ayo kita kawin-kawinan daripada kawin beneran. Berarti kawin pura-pura jih. Meumeucre teuh ngon peurumoh. Nyan jeuet keu doa. Ka, lom. Nia Daniaty. Peurumoh Farhat Abbas. Alah, Farhat Abbas nyang meukawen ngon Regina ureuëng nyan. Nia Daniaty pernah ikheun lagu jameun meunoe. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Pulang lôn bak ma ngon yahku. Pi pulang teuh barosa. Nyan, kai pulang, jeuet keu doa dum. Nyan awak meulagu. Lom. Neukheun ju keudroe nyoe. Entang gob jak peugah nan bintang filem keunoe. Meunyoe meunan, nyang taneuk peugah ngon Tuhan hana manyang, nyan. Maka geutanyoe ureuëng Islam watée Allah geupeugét leubeng, ban taeu lé geutanyoe, ban taeu ngon iman, peue takheun? Allah geupeugét gajah ata raya mudah bak peugét leubeng. I leubeng meutuwah nyan, itanyoe bék an taneuk peugét meutaeu na gét paih. Itanyoe payah taeu ngon alat mikroskop. Nan tuoh mikroskop. Nyang kukuat noe teukrôb. Ata alat keudoktoran ngon kaca pembesar. Aci neueu leubeng geupeugét Tuhan. Peue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na jantong, leubeng na jantong. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe na kantong peuranakan, i leubeng pih na kantong peuranakan. I tanyoe ma aneuk, leubeh le aneuk leubeng aneuk tanyoe. I leubeng haloh aneuk cukôp le. I tanyoe inoe dicot murông, meurumoh ubé raya, peurumoh ubé raya, droe teuh ubé raya. Aneuk meusaboh tan, le keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh keudeh. Tan, kan? Meunyoe meunan hayeue that Allah Taala, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah Taala kuasa that-that. Meunyoe meunan geutamah-tamah teuh iman tanyoe, nyang keujeuet maka lôn peugah, peuiman ureuëng nyang ka meuiman, peukafé ureuëng nyang ka kafé bak Allah Taala. Maka Allah Taala teugeubri musibah, teugeubri macam-macam keu ureuëng meuiman, ngat meutamah, peue meutamah inong droeneuh? Teuk ka karu ngon lakoe neuh. Meutamah iman, hana deungoe takot peugah nyoe. Watée geuneuk sambong geu-eu teuhabah gob. Bukai lé. Meunyoe meunan ci deungoe lôn meuceurita mulod malam nyoe, taceurita beu sapat mantong, hikmah tapeugah. Aci neueu mieu. Hai. Masalah mulod. Nyoe meusti teukeudi nyoe tapeugah debat sigoe, debat. Ata kan ngon debat nyoe mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh. Debat nyan meudawa, meusti teukeudi na ureuëng-ureuëng nyoe payah tapeugah ngon. Sebab ada nyoe aliran macam-macam. Di Aceh jameun dua boh tok aliran, hana leubeh. Ahli Sunnah wal Jamaah ngon Muhammadiyah. Maka Muhammadiyah jameun ka diakui lé pemerintah, pemerintah Indonesia. Geutanyoe ureuëng Aceh teutap tadroe ateueh. Ci neu. Watée tajak, tabeudôh tajak, sab meureumpok rumoh sikula SMP saboh. Ituléh SMP Muhammadiyah. Tabeurangkat lom meureumpok SMA, SMA Muhammadiyah. Tajak meureumpok fakultas, Fakultas Muhammadiyah. Crum tajak saboh ka meureumpok meuseujid, ituléh Meuseujid Muhammadiyah. Nyan igob ituléh. Itanyoe hana tatuléh. Adak meudeh tanyoe tatuléh cit SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Alèh nyan meureumpok SMP Ahli Sunnah wal Jamaah. Nyang lagée nyoe meulasah bila peureulée tatuléh Meulasah Murông Cot Ahli Sunnah wal Jamaah. Adak meudeh tatuléh. Gara-gara geutanyoe hana tatuléh, meucot lé gob. Nyoe ka gara-gara hana tuléh. Contoh nyang rayeuk jeumeung cot lé gob, meunyoe lam ubeut hana peue tanyong. Uroe nyan sibok ureuëng ubena ureuëng-ureuëng dayah, teumasok ulama-ulama dayah, jak u Banda Aceh, jak peugét demo. Keupeue demo? Jak lakée meuseujid Banda Aceh ka icok lé gob, kana aliran laén. Ya kan? Meuseujid Banda Aceh sabab aliran kok le ka uroe nyoe kon Muhammadiyah mantong. Kana LDII di Aceh, kana Gafatar di Aceh, kana Wahabi di Aceh, kana Syiah di Aceh. Cukôp jai ka aliran. Tingkat Muhammadiyah mantong, tanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah, khauri mulod. Di Muhammadiyah hanjeuet khauri mulod. Memang tahormati cit awaknyan, na peundapat lagée nyan. Hanjeuet di Muhammadiyah. Tatakot ukeue na Muhammad Daud, nyan hanjeuet pajoh bu. Nyan kalau Muhammad Hasan, Muhammad Ramli kan. Nanti ukeue Muhammad Daud, nyan kon mulod nyoe pajoh, bu-bu nyoe pajoh, payah pajoh ék mandum. Peutahé keu aliran. Aci neu teuk, Meuseujid Banda Aceh. Masjid keubanggaan ureuëng Aceh. Nyang mat uroe nyoe ureuëng Aceh. Tapi iteumeung cok lé gob. Meuseujid nyang raya icok lé gob. Ka iteumeung cok lé gob. Mam nyoe meulasah lam gampông peue tanyong nyoe. Beudôh ureuëng dayah mandum jak dikeudeh jak tuntut peumeurintah, tuntut beucok pulang meuseujid Banda Aceh, lakée pulang. Meunyoe bak lôn Teungku cukôp meuhi bangai tanyoe. Ka lôn peugah bangai ulama, tanyoe mandum bangai. Pakon bangai? Ata tanyoe talakée pulang. Ijih nyang talakée ata gob. Meunyoe ata droe teuh peue talakée teuma. Meunyoe nyan ata droe teuh iduek gob, hana cocok lagée peubuet tayue jak lét mai. Peue talakée mangka tatrom u luwa. Nyang talakée Teungku ata tanyoe. Nyang ata gob keu tanyoe kabi hai beu nyang talakée. Kabi boh mamplam saboh nyang ata gob. Nyang ata droe teuh peue talakée man. Lam rumoh-rumoh droe teuh iduek gob kon lagée tanyoe peugah tasipak u luwa. Nyang meunan Teungku. Nyoe keuh nyang cukôp aneh tanyoe ureuëng Aceh. Meunyoe meunan Teungku, duek meuseujid nyang raya ka icok lé gob. Nyoe nyang yo tanyoe meulasah lam gampông ka icok lé gob. Gara-gara hana soe azan lé meulasah, ureuëng lhée droe deungon meulasah, ijak gob, iduek gob. Pan sambot meupeumaju teuh gob, dudom teurumpok teuh lom bak gob. Ka tajak lakée lom. Aci neu nyoe nyang yo geutanyoe uroe nyoe. Aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe tapeulahé keudroe teuh. Tabi bu lé geutanyoe, bajée tabloe, dumpue tabi keu jih, tapi jih ka icok lé gob. Geuseuôt lé ureuëng pane mungken, aci neu meunyoe hana mungken, pikeran jih icok lé gob. Utak jih ka ipasoe utak gob. Kon lé ata droe, ci neu cuntoh beuh. Uroe nyoe aneuk tanyoe han itueng lé ata tanyoe, tanda jih ka icok ata gob. Cuntoh. Ureuëng Aceh nyang agam jameun geuseugot ôk dua macam. Dari uneuen geusebeng wie. Dari wie atau dari wie geusebeng uneuen. Geubeudôh mak, nyak bék hi lagée yah, geuplah teungoh. Rayeuk ata aneuk tanyoe uroe nyoe. Uwie han itueng, uneuen han itueng, iplah teungoh pih han, ipeudong laén bak teungoh. Ha, ni. Ipeudong ôk ka tincu ateueh. Jameun meunyoe ibeudôh ôk, malée cit tapeurubah ôk, taboh minyeuk-minyeuk. Uroe nyoe kon ipeudong bak teungoh. Ayah geutanyoe jameun malée geubacut meunyoe ôk ka putéh geucèt itam. Aneuk geutanyoe uroe nyoe ôk itam mirah cèt. Ijo cék. Nyang keuneuk ka han itong gata nyoe. Nyang keuneuk bahwa bacut-bacut han itong lé. Jameun ureuëng nyang na di gampông Murong Cot nyoe, meusti keuneuk jak u Beureunuen, nyan meunyoe i luweue meutampai, han geujak jak. Keucuali i luweue meutampai geujak u blang, geujak u glé. Meunyoe i luweue meutampai nyan han geujak jak, geusok i luweue beugöt, geuteubiet keudè Beureunuen. Uroe nyoe i saja ibloe nyang meutampai. Dum meutampai-tampai luweue, ngon i luweue meutampai nyan ban saboh nyan ijak. Hana, mandum meubalek ngon ata geutanyoe. Nyang tatakot ukeue nyang keu meunan, mulod-mulod, han itong lé lagée mulod geutanyoe. Nyan, aci neueu contoh uroe nyoe. Nyoe contoh uroe nyoe, Teungku, ka meulai han itong. Nyoe mulod tapeugét dakwah. Uroe nyoe na panitia dakwah hana galak geumulod beulagée nyoe dakwah, jak tueng teuk peunyanyi. Jak tueng si beureuge. Soe-soe nyang pokok jih peunyanyi-peunyanyi, beudôh eu peunyanyi. Jadi leubeh peunteng meulagu keutimbang dakwah. Nah, nyoe kan ka trok. Tabeudôh geutanyoe meusi contoh peugah, tajak tueng sidroe peunyanyi, sigoe dua boh ikheun lagu, jok péng sijuta teungoh. Tapi keu Teungku Imum ka reubah meumeulasah, hana teupeue jok sijuta teungoh. Padahai lagu nyang ikheun jih nyan em tadeungoe bilée. Lagu nyan ka anco kasét-kasét, tapi mantong nyang tatem boh nyang péng keunan daripada tajak jok keu bileue meulasah. Nyan, maka nyoe keu hadirin nyang berbahagia, bacut-bacut tanyoe han tatueng lé tadroe teuba tagob. Maka ci deungoe lôn peugah. Nyoe meusi teukeudi ukeue. Na ureuëng tanyong, "Hai Teungku." Kadang na aliran laén nyang tanyong meunoe, "Teungku, na ayat Quran nyang jeulaih geupeurintah geuyue khauri mulod?" Nyoe meusi na ureuëng tanyong bak lôn, ci deungoe lôn meunoe jaweueb, "Hana." Geutanyong lom, "Hai Teungku, meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khauri mulod?" "Hana." "Hana ju lé." "Meunyoe hana Teungku, keupeue cit takhanduri mulod? Meunyoe meunan ka keuh desya ureuëng khauri mulod, Teungku, sabab hana lam Quran, hana lam hadis." Jinoe lôn balek tanyong. Na ayat Quran nyang jeulaih geutham khauri mulod? Hana. Na hadis Nabi nyang geutham han geubi khauri mulod? Hana. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, tapeubuet laju. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Meunyoe hana bak ayat, hana bak hadis, keupeue cit jak peubuet Teungku?" Oh, jih meunoe. Meunyoe tamita beumandum beuna lam Quran, nyan hana Teungku. Contoh, na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue jak u blang? Cit Teungku kheun ayat saboh. Nyang geupeurintah lé Allah, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan taateueng." Hana. Geutham pih tan. Nyang meunan jak ju u blang. Tapi ingat, nyang meunoe jih. Ijih buet-buet nyang hana geuyue lam Quran dan hana geutham, hana geuyue bak hadis dan hana geutham, silakan tapeubuet. Buet nyan bék meunentang ngon akhirat. Dan beumanfaat u akhirat. Meunyoe hana manfaat u akhirat, nyan desya teuh. Nyoe buet geutanyoe cukôp le hana lam Quran ku. Meunyoe meunan, hai, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Aci neueu manfaat jak u blang. Ngon wab tajak u blang na padé. Ngon na padé na breueh. Ngon na breueh na bu. Ngon tapajoh bu teuga badan ék taseumayang. Meunyoe meunan manfaat u akhirat. Contoh nyang laén. Nyoe peue-peue nyang na tapeugah ju keu contoh. Nyoe boh u. Nyoe contoh. Na ayat Quran nyang geupeurintah yue ék u? Na? Hana. Ci neumita lam Quran ayat nyang geupeurintah yue ék u, hana. Tapi manfaat u akhirat. Manfaat u akhirat. Geutanyong lé ureuëng, "Ék u na manfaat u akhirat?" Manfaat. Neutanyong bak ureuëng ék boh u nyoe bunoe. Keupeue geuék u? Na geukheun hok bang geuék jom u. "Hai, peue buet ka ék u nyan?" "Wak mita sinyal HP." Nah. Hana. "Keupeue ka ék u?" Geujaweueb, "Lôn keumeupot u muda." "Keupeue u muda?" "Keu teungku dakwah." "Keupeue teungku dakwah?" "Ngat ék geudakwah." Lôn tanyong bak droeneuh, dakwah na manfaat u akhirat? Meunan. Meunyoe meunan dakwah nyoe manfaat u akhirat. Meunyoe meunan, hana desya ureuëng ék u. silakan EU dan silakan JPU. Keu nyata contoh. Sidroe ureuëng geu-EU, geupot u tuha, tatanyong keupeue u tuha, ngat ramah santan, keupeue santan nyan, ngat peugét kuah, keupeue kuah nyan, ngat ék tapajoh bu, keupeue bu nyan, ngat teuga badan, ngat ék taseumayang. Silakan EU, ya meunan cit. Sidroe ureuëng geupeugét jalan na manfaat u akhirat. Cit tatanyong, ngon gét jalan mudah tajak meuseujid, ngon gét jalan mudah tajak bak beuet, ngon gét jalan mudah silaturahmi, ata geuyue lam agama. Silakan peugét jalan. Ya, meunan jih. Nyan walaupun hana lam Quran nyan. Geuseuôt lé ureuëng meunyoe lagée nyan alasan teungku, ka keuh mandum manfaat u akhirat. Oh kon. Na nyang hana manfaat u akhirat. Contoh hana manfaat u akhirat. Meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyang keujeuet bak bola jih peugét piala dunia, ka hana peugét piala akhirat. Dan meunyoe tapareksa bak bola nyan cukôp le desya. Le that desya wab meu'en bola. Pakon desya? Nyang peurtama, ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông. Ureuëng sôk siluweue puntông buka aurat. Ureuëng buka aurat desya rayeuk. Sabab ka hantom taeu ureuëng meu'en bola pakai ija krông. Meunyoe meunan ureuëng buka aurat pasék, ureuëng pasék hanjeuet keu wali nikah, meugeupeunikah teuh aneuëk geuh. Seuôt lé aneuk miet muda, "I kamoe hana aneuëk teungku, maté yah teuh." Maté yah, maté ma geutanyoe, soe dong wali adoe geutanyoe, meutadong teuh geutanyoe. Gara-gara tadong tanyoe keu wali, han sah nikah. Ban han sah nikah, ka keuh hana kon imeukawen. Peue cit? Imeuzina. Meuimeuzina teuk gob, imeuzina adoe tanyoe gara-gara tanyoe jeuet keu wali. Ya, desya ureuëng meu'en bola. Alèh nyan ci neueu lom, nyoe meunyoe tapeugah meu'en bola mantong, simalam beungoh habéh. Ureuëng meu'en bola umumnya tinggai seumayang. Nyang keujeuet bèk galak that keu lakoe ureuëng meu'en bola. Nyang dara-dara ban meureumpok peumain bola, uma galak that-that, bangga that-that. Uroe nyoe tanyoe lam HP aneuk miet muda mandum gamba peumain bola. Maksiet jih, maksiet rayeuk that. Ureuëng meu'en bola dum ramé that-that tinggai seumayang. Sabab jih hantom taeu teungku, meusti nyoe ka watèe asa yub prip lé juri, prip kepada seluruh para pemain bola mandum. Watèe azan ka berkumandang, mari taseumayang jamaah sama seumayang asa, lheueh nyan tasambong lé. Nyan na. Imeu'en bola uroe nyoe si tengah peut imeulayi, 3:30 imeulayi, 6:30 ipiôh, pajan seumayang asa. Ijih meunyoe ureuëng ka hana seumayang, meusambong biasa, hana rhah ié. Nyang peumain-peumain bola le hana irhah ié dum. Meu'en bola lam gampông, teungoh iplueng ié jukôh sakét. Na bak seutui gob, ilikot bak seutui, reng, oi, peudai iplueng lom keudéh. Ureuëng hana rhah ié meukarat lam kubu. Hai, bak saboh watèe Nabi geulewat saboh gampông. Watèe trok bak saboh gampông, na kuburan jrat. Geudong Nabi treb geudong, geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasulullah treb neudong?" Geutunyok ateueh kuburan. Nyan ureuëng lam kubu nyan teungoh geusiksa, geuazeueb lé malaikat. Geutanyong lé sahabat, "Pakon geuazeueb ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng nyan hana suci daripada hadas keucil." Hana irhah ié. Maka meugruk-gruk lam kubu, watèe meugruk-gruk lam kubu, dudoe geubeudôh Nabi, geuwiet cabeueng kurma, geuwiet dua, geuculok bak ulèe sikrek, bak gaki sikrek. Nyang keujeuet geutanyoe bak kuburan tagleueng kayèe bak ulèe sikrek, bak gaki sikrek. Man geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, Nabi cabeueng kurma goh geugleueng, tanyoe pakon bak lawah?" Meusi bèk bak lawah jeuet Teungku. Rupanya meunoe Teungku teuta-eu, hai meunurot lôn tuan. Geugleueng bak lawah lé ureuëng Aceh, sabab meunoe, bak lawah nyoe tahan dalam segala suasana. Meusi ujeuen, udeb bak lawah, khueng, udeb cit. Jadi bak kayèe udeb, imeudoa keu ureuëng lam kubu. Nyang keujeuet han geubi koh bak kayèe ateueh kubu. Nyan keuh maka geugleueng bak lawah. Jadi bak lawah dak khueng pih udeb, ujeuen pih udeb. Meusi geutanyong lé ureuëng nyang na di gampông Murong Cot, "Hai Teungku, bèk bak lawah, meusi bak sawét." "Jeuet Teungku." "Jeuet, tapi sibak mantong bak teungoh." Meunyoe tagleueng dua bak, han udeb, sabab toe-toe that rapat, hai muboh. Nyan neuk tanyong. Ha, keu meunan ju jawaban. Bukai lé. Meunyoe meunan ureuëng hana seumayang, hana rhah ié, nyang umumnya. Nyan, nyang umum. Nyang ureuëng-ureuëng supir-supir moto kan, hai kon mandum, bèk salah. Lôn kalon supir-supir moto bus. Ya, moto-moto bus rayeuk malam nyan, sabab tanyoe supir cit. Lôn kalon kadang-kadang ipeudong moto bak rauh. Teuta-eu bak ranto bacut, agak bak blang-blang bacut. Teuta-dong, tapi peue-peue reuloh moto. Kon. Rupanya itreun supir nyang meunan idong ju bak bintéh bak ban. Oh. Peue ék luweue, ék lam dalam. Nyang tanda jih hana seumayang. Meunyoe ureuëng seumayang, dum meulasah, dum galon uroe nyoe, dum meuseujid bak binéh jalan, kon jeuet tapeudong, atau ié aqua kon na lam moto. Tapi ladôm hana Teungku Simeue, ié tan bak nyoe, siram bak moto sabe beureutoh, ék ju dalam. Nah, hai kon mandum lôn peugah, na cit supir nyang seumayang, bék salah nanti ilhab supir ka jambo kée lom. Ta sapeue nyang jeuet peugah lé lé nyoe. Preh-preh cit preh salah teungku sagai. Bukai lé. Ha, alèh nyan bak ureuëng meu'en bola lom, ci neu, adab paleng brok meu'en bola. Adab paleng brok meu'en bola, ci neu, meusti kan, aneuk miet sikula, na guru inan. Meusti guru SMP atau guru SMA, kan na guru, meu'en teungoh guru, guru-guru geumeu'en. Watée teungoh geuiba plueng bola lé aneuk miet, geukheun lé guru, "Bagi nyak keunoe, bagi nyak keunoe." Na tom neu aneuk miet icok bola ngon jaroe ijok empat-empat. Hana kan? Ngon peue bagi? Ngon gaki, "Heuh, Pak," tum, di bapak ngon peue geucok? Ngon ulée, tum. Jok ngon gaki, cok ngon ulée, göt. Aci teh lam rumoh sikula sigoe bék bak lapangan. Bak geukheun lé guru cok polpen nyan sigoe nyak, neucok ju ngon gaki neukheun, "Heuh, Pak, cok ngon ulée sigoe, Pak." Nyang meusigoe ngon kursi bék tateubiet u luwa. Ha, nyoe kon cukôp brok adab meu'en bola. Ha, maka rayeuk that dosa. Nyang keujeuet pakon treun rahmat lam gampông nyoe, lapangan bola dum. Nyang keujeuet nyang na lapangan bola, mulai singoh ka jeuet koh gon. Ha, nyang geulantoe seumayang sunat, toh ék lam lapangan bola, ukur rayeuk pahala. Cok cangkôi-cangkôi lam lapangan nyan, oh, maraya that pahala. Maksiat nyan. Alèh nyan judi paleng rayeuk meu'en bola, hana patéh ci neu. Nyan neupreh ukeue, watée Piala Donya Teungku. Nyan meunyoe Piala Donya meunyoe teungoh meu'en bola, nyoe ureuëng dak deungoe dakwah kon dubnoe Teungku meugeujak han. Hék tapeugah dakwah ureuëng, preh bola mandum. Sampai meujaga, nyang meu'en bola Piala Donya, nyan siteungoh 2, poh 2 malam meu'en, siteungoh 3. Geutem meujaga ureuëng. Malah geuwoe rumoh na nyang peugah bak peurumoh geuh nyoe, "Kuéh bak awai malam nyoe." Tapeugah ku siteungoh 2. Tanyong lé peurumoh, "Keupeue?" "Keuneuk bola malam nyoe terakhir." Nyan bak geuyue peugah lam poh siteungoh 2, geuyue peugah tantang seumayang tahajud. Hai mi, nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, na tom peureunah lakoe neuh geupeugah tapeugah lôn poh 2 malam keuneuk seumayang tahajud na? Hana. Meunyoe bak bola geuyue. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan watée ka meu'en bola, gara-gara geumeujaga bola sampai poh siteungoh 5. Siteungoh 5 geubeudôh geujak éh, peuntan teuk seumayang suboh. Neu geusaja geumeujaga bak maksiat, ngat tinggai seumayang. Dubna dosa. Ka, neueu lom lôn peugah, judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan watée meu'en Piala Donya, Teungku nyang duek-duek bak keudè rayeuk-rayeuk, meusti dak pasal tanyoe pat ideh, di keudè ideh di Banda Aceh nyan. Di Banda Aceh biasa daerah peue nyan, Simpang Surabaya. Nyan meuribée ureuëng malam ku. Uhoi rata keudè taeu. Han sép saboh TV, trok lhée boh TV. Nyang kaya-kaya ban geujak seumat. Ban geu-eu soe meu'en malam nyoe. Nyan nyang meutarôh sineuk lam kunci moto. Sineuk lam kunci moto ju, tiek lam kunci moto. Oh, gasien lom, sineuk lam kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk lam kunci tangen. Na nyang gasien lom, aneuk kunci mantong hana boh, ilée teupo aneuk kunci geucok. Hai nyak, hai, hai. Keudeh ju, keudeh, keudeh, keudeh. Keudeh, keudeh. Keudeh, uyueb nyan ju keudeh. Ha, ladé pageue ju. Buka. Ladôm kan, na nyang ban geusyab geutamong nyang geudong geudumpang keuieng, thom éh malam nyoe. Geutanyong bak ngon, Barca lawan Madrid, bereh, bereh. Geukheun bak aneuk miet, "Minah kah nyak?" That keuneuk peusimban malam nyoe. Nyan, ban geutanyong u rumoh, rak na kadang kah? Tu'oh droe teuk, droe kurak Barca. Geujaweueb lam ranoe, droe kurak Madrid. Geutanyong lom, "Apa do na meu'en malam nyoe?" Nyan. Jadi Cristiano Ronaldo ka na istilah bak ureuëng Aceh, "Apa do?" Entah ka do yah geuh. Nyan, entah nanya, ramé ureuëng turak. Nya. Jadi Cristiano Ronaldo cit ka jelas, Kristian, Kristen. Cit kaphé jih, Ronaldo kaphé jih. Hana peue tapeubangga droe teuh. Tapi ureuëng Aceh uroe nyoe bangga geubloe bajée, geupeusok bak aneuk, meutuléh bak rueng Cristiano Ronaldo. Keupeue talat nan kaphé bak rueng aneuk teuh? David Beckham. Kadang deh meunyoe hawa that teungku tacok leumboi tujoh leumboi, dan peuduek inan tatuléh bak rueng bèk Cristiano Ronaldo, Abu Kuta Krueng. Abu Lam Kawe. Nyan ju Abon Seulimum. Idéng lé gob keupeue neutuléh nan nyang bak rueng aneuk neuh, ngai ék lagèe ureueng nyan. Ngak keuramat geuh, itreun ngon wab nan. Itanyoe kan meutuléh bak rueng uroe nyoe si kaka, si hana keudeupu-deupu nan, nan kaphé dum. Bak rueng aneuk tanyoe. Alèh nyan na ureueng Aceh uroe nyoe kan bangga geuh lom na aneuk Aceh saboh watèe keunong tsunami di Banda Aceh, leumboi tujoh bak rueng jih, iteumeung lé Cristiano Ronaldo, icok ka iba uroe nyoe sajan nyan. Sajan Cristiano Ronaldo na aneuk Aceh saboh i Martunis. Lhèe aneuk Banda Aceh, ka yoh sajan jih. Ureueng Aceh bangga geuh. Hai Martunis ka sajan padub. Padahai ci duek seumiké sigoe. Seudangkan jih tinggai sajan kaphé. Meunyoe jih sajan kaphé tinggai, tatakot meuipat sawoe teuk ileumèe kaphé. I Martunis manyak kon icok lé jih, kadang padum goe ka iba bak gereja lé. Naudzubillah minha. Kadang pakiban ka ididik si Martunis uroe nyoe. Ukeue, ibeudôh i Martunis, iwoe u Aceh, jih ka jeuet keu peundeta. Tinggai kirém péng lé Cristiano Ronaldo untuk peugöt gereja di Aceh. Meunyoe uroe jih ka ipeugöt rumoh keu geutanyoe, uroe nyoe ipeugöt gereja. Beudôh i Martunis, woe i Martunis jeuet keu peundeta, paki. Ci duek seumiké sigoe. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku, meunyoe na leumboi si Martunis, payah tatelepon di tayuwoe. Payah tapeugah bak Martunis, "Martunis, kawoe aneuk bèk lé sajan apado, apalah geupreh kah i meulasah." Nyan meunan. Apalah hai ka lheueh geuazan i meulasah hana soe kamat. Meunyoe meunan hana peue bangga teuh keu kaphé. Nyan ka lheueh. Maka hadirin yang berbahagia, bak meu'en bola judi rayeuk that. Meunyoe meunan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Isoe lah aneuk miet muda nyang carang bacut, "Teungku, peunteng Teungku olahraga." "Keupeue?" "Ngat iteubiet reuôh Teungku." "Keupeue iteubiet reuôh?" "Ngat sehat Teungku." Hai, iteubiet reuôh hana musti meu'en bola. Mak geutanyoe jameun geupeuteubiet reuôh, lheueh geumadeueng geupeudeh apui yub banteue. Taéh ata apui meucrok-crok iteubiet reuôh. Bèk taduek ata apui tutong. Tasalée droe teubiet reuôh. Sidroe ureueng inong geubeudôh beungoh geuseumampoh di leuen. Lam uroe tarek na geusampoh meusaboh lampôh, iteubiet cit reuôh. Sidroe ureueng agam geucok cangkôi geuceumangkôi meudua jeuem, iteubiet cit reuôh meunyoe untuk sehat. Sidroe ureueng agam ka hana cangkôi, hana lampôh ngon geuceumangkôi, peurumoh geuteumbon, geubeuet-beuet peurumoh watèe beungoh, iteubiet cit reuôh. Nyan meunyoe saboh peurumoh, meunyoe dua boh peurumoh, bagaih lé iteubiet reuôh. Keupeue musti meu'en bola? Untuk sehat ureueng kon ngon olahraga, beuneupatéh lom. Teuma olahraga na keusehatan, tapi sehat ureueng kon ngon olahraga. Meunyoe sehat ureueng ngon olahraga, hana payah peugöt rumoh sakét. Ban trok rumoh sakét, bayeue ureueng ka sakét. Pakon, Pak? Ada yang doktor sakét, lôn doktor untuk sehat, Pak, olahraga. Ureueng hai meugeumumat lé ipeugah, "Oh ma, Pak, neuplueng-plueng mantong." Ci meugeumumat hai keupeue iplueng. Uroe nyoe nyang ka sehat ngon wab olahraga. Lôn keumeung tanyong, Abu Syik nyoe na geuolahraga? Hana, tapi sampoe uroe nyoe ék geubi péng mantong keu geutanyoe. Ayah geutanyoe, ma geutanyoe hana geuteumeung olahraga, tapi trok bak uroe nyoe mantong sehat di rumoh. Nyoe ureueng nyang ka jak malam nyoe keunoe, lôn tanyong, soe le olahraga ngon ureueng hana olahraga? Teupo aneuk lé nyan. Kajak lé ku, kajak lé. Wah, hambo pun tu. Kèe ngon aneuk miet kujeuet. Pah karu. Homai. Aneuk tanda droeneuh uroe jih watèe mumè, watèe neujak bak dakwah, watèe meudeungoe nyang keu meunan teuh lhèe aneuk. Bukai. Nyoe hai. Hana teupeue nyoe reman tualang cut. Hai ngon aneuk miet beusalah. Cit deungoe. Meunyoe meunan, uroe nyoe nyang ka olahraga, ha, ék seumayang ku. Ita nyoe nyang hana olahraga, ék taseumayang. Nyang meunan gèt hana taolahraga, keupeue olahraga meunyoe tinggai seumayang? Meunyoe taeu nyang jak seumayang mugreb, nyang jak seumayang isya u meulasah, cit peureuteh hana olahraga dum. Nyang olahraga mubée tan. Nyan, meunyoe meunan hadirin ban berbahagia, nyan hana manfaat u akhirat. Ah, buka. Meunyoe meunan takhanduri mulod. Hana geuyue lam ayat. Hana geuyue bak hadis. Hana geutham bak ayat, hana geutham bak hadis, silakan takhanduri mulod. Manfaat rayeuk. Meunyoe dub khanduri mulod tanyoe teungku nyoe galom ku baru cilet-cilet oh. Hana beutôi. Khanduri mulod tanyoe cilet-cilet oh. Ipeugah lé ureueng hebat that teungku meunyoe di Pidie teungku. Ukôb hayeue khanduri mulod hana. Hana. Ilôn kujeuet kheun hana. Pakon? Itanyoe na rumoh tu, rumoh tanyoe uroe nyoe rab bée 1 miliar, yum atom, yum na yum rumoh sekitar 600 juta. Na tom ureueng geupeuteubiet meusi rumoh keu 600 juta nyan. Na tom pernah geupeuteubiet mulod trok 20 juta? Hana, maka kon. Takheun inoe saboh rubeng raya tapeuteubiet padum yum asoe rubeng nyan, sijuta teungoh, até mantong cilet-cilet cit. Sijuta teungoh. Meunyoe teuta-eu khanduri gob teungku. Ha, neu-eu khanduri nyoe teubandeng khanduri mantong bèk tapeugah ngon mulod. Dak meudeh nyang khuet droe teuh takhanduri meunoe ku tapeugah mulod. Watèe takhanduri mulod tasie leumo. Itanyoe na sie tasie leumo, leumo pijuek saboh le boh panah, teutamok lé ureueng boh panah sabé-sabé. Teuta-eu sie tuleueng sikrek meunan timu tuleueng meunan. Puwoe leumo. Ha kan? Peugah lom na jak peujeuet sie kaméng. Hék ka, hék habéh canca-canca rawon sikrek di dalam. Payah taba saréng jih tasaréng na, na beuet watèe. Ah, sineuk. Nyang khuet droe meunoe takhanduri mulod. Tasie leumo ju meulimong boh lam gampông. Tahôi aneuk yatim inong balèe pajoh ju. Habéh mandum, sab. Tabloe itangen lom bila peureulèe itangen. Itangen nyang barô-barô, nyang model barô, itangen nyan. Nyang peue itangen. Hai meusintok khanduri. Ka lôn peugah meunoe peue nyang na contoh-contoh ju meunoe. Ka lôn peugah peue-peue nyang meukaleueng jeuet keu contoh ju. Ha, nyang kheun. Tabloe itangen beugöt. Lagèe itangen lawét nyoe ku kan. Tabloe itangen BMX meusi. Aneuk-aneuk yatim talheueh pajoh khanduri tatanyong ka lheueh pajoh bu nyak. Ka, na ka puwoe nyak keu mak keu na. Ah, ka lheueh na mandum ka, ka bèrèh. Ah, ka. Nyoe pat itangen saboh, cok. Woe, itangen barô. Cok péng lom 2 juta sapo nyang pat nyan. 2 juta, na 10 droe aneuk yatim, 20 juta. Nyan, tajok sab, sab. Ah, ta-eu ureueng-ureueng gasien lom, nyoe pat cok itangen saboh. Ban ta-eu Teungku Imum, Teungku Imum awai, meugeujak hai lé. Ibang Teungku Imum, ya intat. Hana payah kuwoe keudroe. Nyoe pat Honda barô saboh, nyan, teukupi, cok woe. Kheun Teungku Imum, "Alhamdulillah, alhamdulillah, barô kudeungoe rasa teukupi, barô kan ci ikupi tabah." Nyang meunan, hai, di Arab, di Arab ku. Mbek lé na ureueng nyang jak-jak warak lam kawan cindeng. Entah mbek tuléh lôn. Di Arab ku, watèe yazan kan, yazan luhu, yazan asa, yazan mugrib. Meulagak tan yazan ku. Hana gèt yazan di Arab. Ilôn sibuleuen leubeh deh. Hana lôn deungoe nyang mangat yazan. Rab-rab kukheun meunoe, alah hana tatupat pat ureueng azan, rab takheun meunoe, teuh lôn azan sigoe. Arab nyang meunan, hana gèt azan Arab. Meunoe azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi han lat ureueng meuseujid. Bak tanyoe azan, kok lagak. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk, na ibeudôh bulée neuh. Hana. Kadang meubulée tan peue ibeudôh. Kan bèk deungoe tulông, ka pat meulayi phon buleuen 12 tameulayi, uroe nyan nyoe malam meugang piyu, pajan ék teumeusu. Bukai lé. Tapi beda nan dupat, di Arab, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng hana meuseujid. Bak tanyoe, "Hayya 'alal falah." Lhèe geuh meuseujid. Kon gét azan di Arab. Di Arab, meukarat-karat teungoh azan nyang geutanyoe taneuk jak u meuseujid Teungku. Meuseujid kan, jak u keudeh. Na meuseujid, meuseujid ni peudong moto tanyoe. Kira-kira na 100 meter keudeh meuseujid. Peudong di moto inoe lagée terminal. Meunan tatreun moto tajak ju takarat tajak keudeh meuseujid Teungku. Meunan teungoh takarat nyang meuribée meujuta manusia. Iplueng moto mewah-mewah, moto sedan lagée moto Kijang Innova, wum, itamong lam kawan ramé, crap idong. Watée idong sab lagée thée nyang laén. Meunan itreun Teungku hana iteumeung meupeulon moto, krum ibuka pintoe likot. Di Arab, krum ibuka pintoe likot, Teungku icok makanan di dalam. Lam bagasi likot icok ibagi keu ureuëng. Ibagi, ibagi. Hadiah, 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 hadiah. Tabeudôh taplueng ho laén, ilét nyoe rak keu yak jok. Ipeureugang bak jaroe makanan. Nyang ban. Nyang ban ureuëng Arab. Taplueng ijok, ijok ban nyoe. Ban watée ka abéh ikheun, khalas, khalas, khalas. Pum, itôm, itôm, itôm moto. Ui, beurangkat. Iplueng lé moto sedan, brum lé idong. Ijok lé makanan nyoe. Watée puncak haji Teungku, watée musém haji, nyan kontainer idong bak jalan. Moto kontainer raya nyan. Nyan lam moto Teungku icok makanan, iantri ureuëng ibagi. Watée han ék ibagi lé Teungku icok iglawa ju ureuëng geureubang, geureubang, geureubang. Jitiek laju. Watée taeu jih sayang teukeudeh, ka jitugong-tugong meupingku-pingku lam moto. Icok makanan jilambong ateueh ureuëng, jilambong ateueh ureuëng. Masya Allah, iban meuseudeukah gob. Pengusaha Arab, pengusaha Arab, meusi buleuen puasa Teungku nyan siuroe jimeuseudeukah nan tudum 1 miliar. Siuroe 1 miliar. Berarti meunyoe buleuen puasa 30 uroe, 30 miliar. Itu pengusaha Arab, jimeuseudeukah 30 miliar. Itanyoe sigoe tadeungoe bak TV, Extra Joss berkurban 1 miliar. Eh, diboge. 1 miliar bak TV peugah tiep uroe. Tapi awak Arab Teungku siuroe 1 miliar meuseudeukah. Masjid Madinah Teungku teutamong, di dalam jiatô jileueng plastik, makanan tiep uroe Teungku untuk ureuëng buka puasa dan sebagainya. Masya Allah. Nyoe keuh lagée nyoe hawa teumulot bak tanyoe na. Lagée nyan meuseudeukah bak tanyoe. Hawa teuntée ukeue Teungku nyoe kan. Nyan camat-camat, bupati kan, wagub, gubernur. Rata meulasah tée mugreb, tamong moto siap. Moto pejabat. Awak DPR siap meunan trok teungoh azan plum buka pintoe likot. Geuhôi ureuëng lam teungoh seumayang, tu seumayang, "Eh, jakrong, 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 jakrong." Ya, ya, bajée koko, bajée koko, ya, tupi, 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 siap. Eh, musala, musala, ya. Ureuëng inong, ijah teuleukom, ijah teuleukom. Nyang meunan. Mungken na. Ikei maté kei-kei han trok. Ya. Nyang keujeuet makai lôn peugah meusoe tapiléh ukeue, han tusoe piléh lé, hawa ko lagée nyan hana. Itanyoe nyang watée keuneuk piléh sagai barô peugah nyan, nyan watée golom piléh, teuka tapiléh peunai lom. Nyoe golom piléh. Nyoe keuh nasuh uroe nyoe, ukeue. Nyoe jalan-jalan akan taaspal. Jalan nyoe, wuh, tapeugah. Rupanya nyang keumeuh nyang geubang-geubong meunan. Lôn jak tanyoe lôn kalon meuh galom gab meuyolah pih. Utak raya-raya meuh sagoe nyan. Awak droe teuh, awak droe teuh, kecuali awak gob mat, awak gob mat baru hana gab, nyan awak droe teuh peugah, jeuet pet mata jalan tangan. Ukuran asai ka teupet mata langsung teupat di plueng moto lam kuburan ju keudeh. Ha ni. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, mulod bak geutanyoe pura-pura nyan. Hana nyang beulagée nyan. Lôn tuan Teungku nyoe lakée meuáh tantang teuh lôn peugah nyoe keumbong. Lôn tuan pernah jiundang u Malaysia Teungku dakwah di Malaysia di Kuala Lumpur. Lôn tuan éh watée nyan di Pantai Dalam di Malaysia. Nyan watée jiundang lôn keudeh acara rumah terbuka ikheun. Rumah terbuka nyan open house bahasa Inggris. Bahasa geutanyoe inoe kan uroe raya, uroe raya halal bihalal. Open house nyan meunoe Teungku raja-raja, meunyoe raja-raja gob, teumasok di Arab lôn kalon, di Arab, meusi malam nyoe uroe raya, nyan di rumoh raja Teungku ipeugét open house, artinya ibuka pintoe rumoh, iteurimong rakyat, tho jak, jak laju. Keuneuk mumat pajoh ju peue nyang heuet Teungku, gratis nyang meunyoe di Arab. Jadi, rupanya di Malaysia ipeugét rumah terbuka. Watée jiundang lôn keudeh Teungku, isi leumo, 25 boh isi leumo. 25 boh isi nyan acara halal bihalal 25 boh. Nyan igob ipai, nyan ureuëng Aceh peubuet ideh di Malaysia. 25 boh isi leumo. Dan kon ureuëng Aceh, kon gampông geutanyoe nyan, gampông gob Teungku. Ureuëng Aceh sidroe-droe sapat, tapi ék geumupakat 25 boh isi leumo. Bak geutanyoe inoe ban bulat Aceh teuh, ureuëng pimpinan Aceh, gubernur Aceh, wagub Aceh, mandum ureuëng Aceh, pakon meudua boh leumo teureubah bak kantô gubernur. Hana. Dak meudeh bak gum, meunyoe bak gob 25, bak tanyoe inoe 100 payah tapeureubah leumo. Ci isi leumo sigoe 100 boh bak kantô gubernur. Oh, habéh Teungku. Neuundang bék neuundang, duduek lôn hana payah undang. Undang aneuk yatim mandum, bena aneuk yatim di Aceh, angkot ba keunan yue pajoh ngon inong balée. Geuchik-geuchik bék tabi jak. Teungku Imum bék, aneuk yatim mantong tayue pajoh. Oh, habéh Teungku tayue puwoe. Meunyoe ceurita yue puwoe, peue meuleumo Teungku, meubeulangong tayue puwoe na ureuëng puwoe. Aci peugah pengumuman teuka, beulangong beusoe pat puwoe, pat na likot, ntie gaji, dang puwoe, nyan-nyan gadôh puwoe. Meunyoe hana tayue puwoe, pih gadôh cit teugoe-goe. Nyang keujeuet nyoe hana seumiké keunan. Meunyoe ka habéh laén keu lapangan golop, nyan jeuet. Habéh keu lapangan, keu stadion peugöt, nyan jeuet dak miliar. Tapi meunyoe keu meulasah, keu meuseujid, nyan ka mudah nyoe. Han tameh keu Ralim na mandum. Nyan asli Jepara punya. Hana peue tahu dan kan ata ureuëng gampông, nyoe ata ureuëng Aceh. Ata tanyoe mandum, tapi nyoe keu dubnoe neu teumpat ibadah, nyan 10 thon ka imat lé ureuëng Aceh. Dubnoe tameh. Nyan i gampông droeneuh, i gampông kèe cit teugrang tameh mantong. Lôn tuan panitia meuseujid gampông, maka muphom. Lôn panitia ubé raya lôn peugöt meuseujid gampông ku. Uroe nyan ipeugah ibi bantuan lôn, le bacut Teungku, yue karat, yue peugöt. Ibi péng arab buleuen 11, buleuen 12 ka maté anggaran. Teungoh takeureuja ka maté anggaran, nyoe teungoh kubuet Yasin beumaté ureuëng peugöt anggaran nyan ngon ilét mai. Apa sakét até tu? Maka hadirin yang berbahagia, bukai lé. Meunyoe meunan tapeugöt maulud beurayeuk. Keu soe tapeurayeuk maulud nyoe? Ureuëng nyang paling manusia paling luar biasa lam dunia. Soe? Nabi Muhammad. Aci neu lôn peugah keu Nabi Muhammad. Bak saboh watée Teungku Nabi Musa, Nabi Musa kan jeuet peugah haba ngon Allah, "Wa kallamallahu Musa taklima," dali dalam sifeuet 20, keu dali kalam. Nabi Musa bak saboh uroe geutamong bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Masjid Baitul Maqdis nyoe paleng mulia. Bak watée geutamong Nabi Musa lam meuseujid, rupanya hana geusut silop. Watée hana geusut silop, neukheun lé Allah, "Musa, sut silop. Leubeh mulia teumpat nyan ngon silop gata, sut silop." Geusut silop Nabi Musa. I Nabi Muhammad watée Isra Mi'raj, silop-silop ék u langét. Watée trok keudeh bak langét, watée trok bak aras. Nan teupat aras? Bak langét keutujôh. Nan teupat langét keutujôh? Nyang keu yati langét keunam. Watée trok bak aras, aras nyan teumpat nyang paleng mulia di langét. Watée trok bak aras, Nabi Muhammad geuteupeue aras nyan paleng mulia, geusut silop. Watée geusut silop, neukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bék sut silop. Ék silop-silop ju." Maka Nabi Muhammad silop-silop geuék ateueh aras. Neukheun lé Allah Taala, "Leubeh mulia silop gata ngon donya nyoe, Muhammad." Maka Allah geumeusumpah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugöt. Gara-gara na gata maka lôn peugöt aras. Maka nyan aras nyan dimiyueb silop gata. Nyang keujeuet silop-silop geuék Nabi Muhammad. Hana mulia Nabi Muhammad. Sehingga watée neuék neucok Nabi Muhammad lé malaikat, neupeuék, neupeuék, neupeuék lé malaikat, sehingga watée dudoe meureumpok ngon Allah Taala. Watée meureumpok ngon Allah Taala, Nabi Muhammad geubi saleuem. Saleuem keu Allah, kon assalamualaikum kheun. Meunoe kheun, "At-tahiyatul." Nah, nyoe lôn peugah nyoe bacut, nyoe ka ceurita Isra Mi'raj sebenarnya. Kadang ukeue, kadang roh hana tapeugah Isra Mi'raj, ka muphom bacut. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Peue makna jih? At-tahiyatu segala penghormatan, at-tahiyatul mubarakatu segala keberkatan, salawatu segala rahmat sejahtera, thayyibat segala nyang gét-gét, lillah, meuwoe keudroe ya Allah. Nyan saleuem Nabi. Rupanya watée geudeungoe lagée nyan Nabi Muhammad geubi saleuem keu Allah, Allah geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Neukheun lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Seujahteura di ateueh gata, hai Nabi lôn, wa rahmatullah, dan rahmat lôn keupada gata, wa barakatuh, dan keubeurkatan lôn keupada gata. Ya, Allah meuseulaweuet Nabi Muhammad. Nyoe duek hebat Nabi Muhammad. Nyoe keuh ayat nyang geukheun-kheun, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah meuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu," Allah dan malaikat. Man pajan meuseulaweuet malaikat? Aci deungoe. Rupanya watée neukheun, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," Nabi Muhammad geujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Seujahteura di ateueh lôn, ya Allah, dan di ateueh hamba-hamba Droeneuh nyang saleh, ya Allah, keu geutanyoe mandum. Watée nyan neukheun lé Nabi Muhammad, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, hana Tuhan nyang lôn seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Watée neudeungoe lé Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi, gata utosan lôn Muhammad. Nyan Allah Taala geuék saksi. Nyan duek hebat Nabi Muhammad, Allah geuék saksi. Gata nyan utosan lôn Muhammad. Geuakui lé Allah. I malaikat nyang cukup jai nangku malaikat mukarrabun, ban geudeungoe meunan meugeubeudoh mandum geudang. Watée geudang malaikat geukheun, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, meutamah rahmat seujahteura keupada Muhammad, wa ala ali Muhammad, keupada keuluwarga Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, lagée ka neupeulée rahmat seujahteura keu Nabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan keupada keuluwarga Nabi Ibrahim, fil alamina innaka Hamidum Majid. Fil alamina, dalam alam, ya Allah, innaka, sesungguhnya Engkau, ya Allah, Hamidun, yang terpuji, Majid, lagi yang mulia. Ya, ni malaikat geudah-geudang mandum seulaweuet. Nyang keujeuet watée tameuseulaweuet geuyue dang. Pakon geuyue dang dia, keunan lagée meunoe. Neubeudôh mandum keupada syedara-syedara kaum muslimin dan muslimat, neudang siat nak tameuseulaweuet. Dum malaikat geudang meuseulaweuet. Mai tanyoe na ureuëng meunoe nangku hana beudôh geudang. Geuduek pakon beudôh mi. Meunoe nangku sinyak ubeuet that mantong nangku halôh that sinyak nangku hanjeuet lôn beudôh. Meunyoe tapreh keu rayeuk, pajan rayeuk. Rayeuk nyan ka na laén. Galom kreueh ôn punyueng nyan ka lahé laén. Meunyoe meunan sampoe tuha deungon dong. Kan tacok aneuk-aneuk tapeubeudoh. Geutôi lé sidroe ureuëng pakon hana neubeudôh, ilôn tuan reumatik teungku. Ilôn tuan asam urat teungku. Ilôn tuan aki han jeuet teupat. Hai, watée sakét ka tabeudôh, nyan nyang beutôi. Pakon? Karena seulaweuet jeuet keu ubat. Tadong laju pat nyang mungken tabeudang tamumat, tamumat tadong, tameuseulaweuet sira tameuseulaweuet taniet, ya Allah, teungku ngon beureukat seulaweuet nyoe beuneupupuléh lôn, ya Allah, nyang meunan. Aci neueu seulaweuet jeuet keu ubat, keunan seulaweuet nyang jeuet keu ubat, na tom deungoe rah. Aci deungoe nyoe seulaweuet nyang jeuet keu ubat, kadang nyang sakét nyang beuleu apai. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa syifaiha wa nuril absari wa jilaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nyan seulaweuet nyan ubat lom. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, neutamah rahmat seujahteura keu Muhammad. Tibbil qulub. Neupeugah até lôn, ya Allah. Qulubi. Wa dawaiha, beujeuet keu ubat. Dawa ubat. Wa nuril absari, neupeupeungeuh mata. Allahumma tibbil qulubi wa dawaiha. Wa afiyatil ajsadi, afiah tuboh, beupuléh tuboh. Ha, ajsad. Ha, ajsadi. Wa syifaiha, beujeuet keu ubat syifa. Wa nuril absari, beuneupeutrang mata. Ha, neuseulaweuet. Wa jilaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mudong. Nyang keujeuet seulaweuet jeuet keu ubat, nyang keujeuet tem seulaweuet beudoh dong. Ha ék neumubuet, neubeudoh neudong. Itanyoe nyang keumeunang salah tanyoe, watée ka sakét hana tem jak u meuseujid. Pakon hana jak u meuseujid? Sakét nangku. Seubeuna jih watée sakét beujimon jak u meuseujid. Nyan keu rumoh Allah, bak rumoh Allah tajak. Nyang peugét peunyakét Allah, nyang bi ubat Allah. Itanyoe watée sakét, u rumoh sakét tajak. Meutamah, cit ka rumoh sakét. Rumoh nyan cit ka sakét, tatamah droe tajak keunan, meutamah sakét. Seubeunarnya, óh watée geutanyoe sakét, tajak bak rumoh nyang puléh sakét. Rumoh nyang peupuléh sakét, nyang keu meuseujid, meulasah. Ubat nan teupat, nyan ubat. Meunyoe neujak u meuseujid nyang na kulah ie, nyang na kulah, nyan ie lam kulah nyan ie beukah tui seumayang cukôp ga keu ubat. Aci lop kitab nyoe, ie beukah uduk nyan geuyue jieb dua neuk, cok lheueh neutueng seumayang mandum, cok cap jieb dua neuk, ya Allah, neubi beujeuet keu ubat. Meunyoe sakét peue sakét, nyoe darah maméh ya Allah, bék lé maméh darah, beumaméh tinggai bak saka ya Allah, darah beulagée biasa. Jieb jurua aneuk, gét nyang keuubat. Taleumpah cit ie bak dayah lom. Nyang meunyoe kulah bak dayah mantap that. Kulah aneuk miet itu seumayang. Aneuk miet beuet tiep uroe keunan, leubeh-leubeh aneuk miet beuet teungku irah manoe nan dumpue. Awaknyan sigoe-goe watée irah ie, watée neuk rhah aki hana gayong, aki-aki lam kulah julok. Ka lheueh teudoh jameun ka lheueh tinggai di inan. Bukai lé. Meunyoe meunan nyan ubat. Nyan kalon. Oh, meusi hana nyan. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Nah, ni. Sungguh Kami turunkan akan Al-Quran, geupeugah lé Allah Taala, syifa, obat. Nyang Quran jeuet keu ubat. Beuleu baca Quran. Keujeuet kan, dup-dup umu tanyoe seubeuna jih teungku meusi na umu 60, 70, nyang khot droe tanyoe beukana tamat Quran meusiploh goe. Nyan beuet nyan. Paleng kureueng siuroe siôn, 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 siôn. Itanyoe meunyoe bak Quran hai tatheun, meunyoe bak Facebook trok bak poh 5 beungoh. Meunyoe bak internet geupeubeungoh mata uroe. Nyan Facebook, teumalam nyang bak Facebook, nyang bak tulak-tulak HP, nyang jaroe keudeh u langét teubi. Creh, creh, creh. Hungkon tapeuduek yue tapak, taglueng ngon teumé pakon. Nyang teutakot, watée keuneuk maté singoh, watée keuneuk maté kamoe, oh, oh, oh. Jaroe tunyok-tunyok u langét. Beudang ku imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah," jaroe tunyok u langét. Bina ureuëng sampéng geu-eu mandum ateueh, peue tunyok ateueh. Kheun jaroe teuk kon, kon tunyok langét. Man pakon cit jaroe meunan. Oh, watée lam donya roh jih sabe-sabe HP jaroe geutunyok-tunyok meunan. Oh, ci jok HP teuka. Mat HP dua goe geutunyok-tunyok nyan ka habéh umu. Bukai lé. Ha, doa ya. Hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that bunoe. Neu, malaikat geumeuseulaweuet, Allah geumeuseulaweuet. Nyan keulebihan Nabi Muhammad. Maka geutanyoe tapeugét khanuri mulod tayue meuseulaweuet. Tahôi ureuëng meudike tayue meuseulaweuet, nyan luar biasa. Bukai lé. Taeu lom soe Nabi Muhammad. Jadi, nyan lôn keumeung peugah keu Nabi Muhammad, Allah Taala sigohlom geupeugét Nabi Muhammad, awai that geupeugét Nur Muhammad. Watée ka lheueh neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala, dudoe neupeugét Nabi Allah Adam. Geucok nur nyoe geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Nyoe basa geutanyoe peue inoe kheun dhoe talak. Geupeuduek bak talak. Rupanya dari Nabi Adam nyoe nur nyoe jiminah keu nabi laén, teulahé nabi laén minah lom. Iminah, iminah, iminah rata nabi jiteumeung duek sigoe-goe sapat Nur Muhammad. Watée dudoe, akhirnya iduek keudeh bak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib dudoe lahé aneuk geuh Abdullah. Watée lahé Abdullah, nur nyoe iduek bak dhoe Abdullah. Maka Abdullah droe geuh cukôp tari, cukôp lagak Abdullah. Iduek nur lam inoe bak dhoe, meutamah meucahya-cahya muka. Tée geujak lam seupôt peungeuh meujeureulah. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di murông cot. Peucot murông, peumurông cot. Geukheun lé ureuëng inong inoe, "Hai Teungku, meunyoe keu meucahya bak dhoe kheun makon ayah aneuk kheun Nabi mantong ku, adak ayah aneuk miet lôn pih meucahya bak dhoe geuh." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulèe, malam geujak lôh peulandok. Ha, itam dawa. Abdullah ayah Nabi hana payah pakèk sentée ulèe. Alheuh nyan tari Abdullah luar biasa, dubna tari. Ibeudôh sidroe ureuëng hana tari, ureuëng cukôp brôk, jak dang di sampéng Abdullah, ureuëng-ureuëng nyan tari. Iék tari Abdullah keu ureuëng nyan. Geuseuôt lé ureuëng, "Mana ureuëng model nyan, Teungku?" Hai. Jinoe bak geutanyoe kon ureuëng, lampu, kana na tom neu lampu lagèe mak model bak perusahaan, bak jalan sigoe-goe, kana lampu merkuri geuh. Lampu nyang model putéh meucahaya nyan. Nyan lampu nyan meunyoe tadong tanyoe di yup, Teungku, tanyoe lagak. Tasôk bajèe putéh Teungku biru hi. Tanyoe itam, putéh, meuplét-plét putéh, tanyoe lagak. Tapi kai, oh, ma ka lagak ku ban maté lampu lagèe sot lom. Man manusia beulagèe Abdullah hana ku. Langka. Tanyoe meusti tapeugah inoe tari that nyang bintang filem Syahrini kan. Tari Syahrini tabeudôh tanyoe ureuëng inong nyang na di cot murông jak Jakarta jak dong di sampéng Syahrini. Meunyoe dup tanyoe tadong di sampéng Syahrini, kon iék lagak Syahrini keu tanyoe. Meutamah jih, jih meutamah lagak, tanyoe meutamah brôk di teumpat sampéng ureuëng tari tadong. Ka keuh jih Syahrini, tanyoe Syahrono pih tajak. Tapi ayah Nabi Teungku nyang dub lagak, nyang dub tari geulagak that-that. Jadi lagak muka, Alèh nyan lagak akhlak. Nyoe keuh geupeurunoe doa geutanyoe. Watèe tadong bak kaca, "Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluq." Nyan, tameudoa bak Tuhan. "Ya Allah, meunyoe ka gèt wajah lôn, neupeugèt akhlak." Itanyoe uroe nyoe gèt ureueng hana gèt akhlak, gèt akhlak hana gèt ureueng. Ika ka jareueng that-that beumeurumpok ureueng gèt akhlak beugèt. Tapi bak Abdullah ayah Nabi, droe geutari akhlak lagak. Dumna gèt akhlak ayah Abdullah, ayah Nabi. Abdullah geupeulahé lé Allah kon bak teungoh ureueng paléh. Lam kawan ureueng paléh nyang jahiliyah paléh. Jahiliyah ci neu nyan lôn atô keu jahiliyah bèk panyang that-that atô teungku han teumeung peugah lahé Nabi. Jahiliyah teungku nyang peurtama jineu paléh jahiliyah. Watèe lahé aneuk miet plak lahé, bai eu inong. Nyang bai eu inong. Nyan imat bak gaki teungku bak seumén ipèh. Bam bak bintéh. Hana maté jigilho jikueh ruek itanom. Pakon ipoh ureueng inong? Seubab i jahiliyah meunoe seumiké ureueng inong nyoe hana fungsi. Tapakat jak muprang ureueng inong hai geuplueng. Teuga hana, tayue beuet barang brat-brat hana teuga ureueng inong. Ureueng inong tugaih lhèe boh teumpat sagai. Asam nyoe tapike ka nyoe ku lagèe jahiliyah seumiké. Lhèe boh teumpat ureueng inong hinan sabe-sabe puta-puta bak sot. Nyang peurtama ureueng inong tugaih ureueng inong di sumur. Nyang keudua di dapur, nyang keulhèe di kasur. Sumur dapur kasur, kasur dapur sumur, sumur dapur kasur, nyang keuinan. Alèh nyan lahé lé aneuk laén lom, lagèe nyan lom meunyoe inong, lagèe nyan lom tugaih. Meunyoe meunan, donya nyoe peunoh ureueng inong teuhai seumak ngon ureueng inong. Maka peumikiran jahiliyah icok aneuk inong, pam ipèh bak bintéh, meuprek-prek. Hana maté jigilho jikueh ruek itanom. Na paléh jahiliyah? Nah, hana. Meunyoe jameun paléh jahiliyah, eunteuk tabandeng ngon jinoe, eunteuk hana paléh sineuk tabandeng mandum teuk. Ha, lôn peugah saboh-saboh ilèe. Jahiliyah mabök cukôp teuga. Minuman kon ikai jieb, imanoe ngon minuman. Pakon ijieb minuman jahiliyah? Karena meukait ngon suasana. Di Arab, dua boh masa, dua boh musém di Arab. Nyang peurtama musém su'uem, nyang keudua musém leupie di Arab. Watèe su'uem, su'uem that-that. Watèe su'uem nyoe nyang cit ta-eu nyang tumèt ureueng kan, nyang tumèt ureueng teuh seumayang beureutoh tumèt nyoe, beukah tumèt. Kon tingkat crah duek nyoe ku, cit beukah tumèt. Su'uem that-that. Su'uem that-that dubna su'uem ku. Meusi teumeudôh nyan, nyan éh rumoh nyan. Nyan éh rumoh nyan nyoe meuseujid. Tabeudôh tajak ngon tapak, tabloh ateueh nyan, ateueh jalan nyan. Nyan teuk malam nyoe kumbong laju gaki teuh, beukah gaki teuh. Kumbong ié laju, nyan duek su'uem nyoe, payah tagrôp-grôp ateueh aspal, nyan duek su'uem. Sehingga lôn tuan watèe sideh nyoe, watèe lôn hi idong, hi lôn hi idong, iteubiet darah lam idong, nyan duek su'uem. Padahai AC cukôp teuga deh, lam moto AC, lam meuseujid ipakèk AC, ipakèk kipah angén. Tapi nyoe siat tateubiet u luwa, iteubiet darah lam idong, nyan duek su'uem. Sehingga watèe su'uem that-that lôn tuan keubeutulan watèe nyan meusapat ngon Abu Paya Pasi. Na tom deungoe-deungoe Abu Paya Pasi? Nyang bak gamba nyan ci neu-eu laju Abu Paya Pasi, Teungku Muhammad Ali Paya Pasi, ureueng daerah Aceh Timu. Nyan keuramat ureueng. Jadi watèe nyan lôn keubeutulan saboh hotel ngon gobnyan. Saboh hotel. Watèe lôn tuan jak-jak teungoh jak lam tanoh hareuem nyan, lôn kheun bak gobnyan, nyang 2014 uroe nyan. Lôn kheun bak Abu, "Abu, na ujeuen-ujeuen di Arab?" Geuseuôt lé Abu, "Na, tapi langka. Meunyoe na sithon sigoe, sithon sigoe ujeuen di Arab." Maka su'uem that-that. Sampoe lôn kheun bak Abu, "Uma Abu, meunyoe lagèe nyoe Abu, su'uem that nyan, ka payah tameudoa lakèe ujeuen Abu." "Nyo," geuseuôt lé Abu. Udah jak aju kamoe beurangkat u Mina ku. Rupanya lheueh geukheun lé Abu, ilôn pih hana lôn meudoa, gobnyan pih hana meudoa sa. Udah jak aju peugah haba kamoe sampoe trok u Mina. Rupanya na padum uroe di Arab itôh ujeuen. Uroe phon nyan meubrèe-brèe ujeuen, uroe keudua nyan ku leubat lom ujeuen, bum ujeuen, sampoe lôn dong lôn kalon nyan, lôn dong ateueh hotel, lôn eu ujeuen cukôp teuga, moto jiplueng bam bum lam ié nyan, cukôp teuga ujeuen, langsong ujeuen. Padahai bah lheueh lôn kheun bak Abu nyan, "Abu, na ujeuen?" Geupeugah, "Sithon sigoe ka ujeuen." Aléh soe keuramat, aléh gobnyan, aléh lôn. Nyoe hana tu'oh kamoe dua meunan. Hai, tapi nyang ka jeulaih gobnyan ilèe, ka tu'oh gobnyan, ka seuring, ka biasa, kadang lôn sigoe-goe. Nyang neuk peugah kan, nyan watée seuuem. Oh watée leupie, leupie that-that, ya Rab. Sabab pakon leupie teuh jipot angén hana bak kayée, musibah pih hana meuteun teumpat. Lagée angén lam laôt meunan. Nyang keujeuet barosa jih 2015 barosa ka rubah kren dum, meusingintan ureuëng. Angén teuga that-that nunggu, jibeudoh inoe gadôh toko dum nyan. Toko meutingkat sideh, meuploh tingkat. Tapi jibeudoh angén, ibeuet inoe nyang gadôh toko nyan dub teuga angén. Maka leupie that, bak watée leupie meusiet-siet, nyan keuh awak jahiliyah jieb minuman. Rupanya minuman ngon peuseuuem tuboh. Nyang keujeuet i gob nanggroe gob, teungku, watée ka leupie ci neueu, neuwoe teuk neueu bak TV, bak filem nyang bak filem Amerika, neueu jieb minuman. Teuiboh ié cret lam glah, kon beuôk sagai, ipupok glah meunyoe ngon ureuëng inong, teng, cret ijieb dua neuk. Ya kan? I gob ka hana lé jieb, beuôk sagai ngat seuuem tuboh. Beudôh ureuëng Aceh, saboh kaca seutrop sigoe jeuhak. Meuseuuem teuk hana tuho jak. Meutapoh teuh gob-gob. Teuneuk jak ukeue u likot matret. Teuh lé gob langét ho bang, uyueb, langét uyueb. Nyan ni. Nyang keujeuet tanyoe salah sungguh. Ka, mabök cukup teuga jahiliyah. Ka, neueu lom neupeugah. Alèh nyan jahiliyah nyan iseumah patong beurhala. Jadi, ipeugét Tuhan patong, nyang kaya-kaya méuh, gasien bacut pirak, gasien lom teupông, peugét keu Tuhan, meurtega peugét. Han ék seumah lé dudoe wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueb takue Tuhan pajoh, habéh atra-atra Tuhan, habéh seupah lé awaknyan. I Tuhan hana peugah sapeue. Nyan ban jahiliyah, jadi seumah patong ka. Alèh nyan jahiliyah nyan ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé. Nyan nyang han ék tapike lom. Pakon ipeurkosa lam kawan ramé, hana pat meusom. Meunyoe tanyoe ka na pat meusom, icok ni inong saboh ipeuék teuh honda, blum lam bak pisang tadi. Ya rab pané bak pisang. Itanyoe hana bak pisang, bum, lam bak ngom, hinan pih ka jadi. Urr, keudeh lam bak meuria. Urr, keudeh lam bak teukai. Na bui nan dua boh, iplueng bui-bui nyan ikheun bak bui inong, ka jeuet minah deungon ka trok bui laén. Di Arab hana. Hana bak teukai, hana bak pisang, seupôt tan, sampoe uroe nyoe gohlom timoh bak kayée Arab. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, na kah bak kurma?" "Bak kurma nyan kon di Meukah. Maksud lôn Arab nyan Meukah. Jadi nyang na le bak kurma di Madinah." Nyan keuh Madinah, nyan keuh maka na kurma nyang geupula lé Nabi. Sampoe na uroe nyoe ikheun kurma Nabi, nyan nyang meuhai Arab. Kurma Nabi, kurma ajwa, nyan meuhai, kurma itam bacut. Nyan meuhai nyan daripada kurma laén, nyan kurma ata Nabi nyan. Di Madinah na keubon-keubon, keubon kurma. Keubon kurma Madinah lagée lampôh sawét tanyoe ngon. Ayub naleueng hana, na timoh naleueng keu bak kurma. Na lôn kalon bak bungong na timoh sibak, likot di meukat-meukat nyan na timoh bak bungong sibak meunan timoh. Alèh ka maté lheueh lôn woe lôn, oh. Ha, meunyoe meunan di Meukah hana bak kayée nyang keujeuet, impor rukok saureueng lam kawan ramé. Maka huköm nyang beurlaku watée nyan huköm rimba. Jadi huköm rimba soe nyang teuga jeuet keu peunguasa. Jadi meunoe awak Arab ku bai jak meusti limong.